Izabela Szymonik, dzień dobry. To jest Układ Otwarty, niezależny program o Polsce i świecie. Wydarzenia związane z wojną na Ukrainie zaczynają przyspieszać. Co ustalono wczoraj w Waszyngtonie? Czy Polska straciła na nieobecności? I jak wygląda sytuacja na froncie w cieniu toczących się negocjacji? O tym dziś w Układzie Otwartym. Zanim połączę się z naszym gościem, chciałam podziękować wszystkim patronom oraz mecenasom, którzy wspierają Układ Otwarty. Jeśli ktoś z Państwa chciałby dołączyć do grona patronów, zachęcam do wsparcia nas na Patronite. A jeśli Państwa firma chciałaby zostać mecenasem, zachęcam do kontaktu mailowego. Wszystkie linki znajdują się w opisie. A teraz zapraszam na rozmowę. A oto mecenasi Układu Otwartego. O Andate MS Brokers, dom maklerski oferujący możliwość inwestycji w instrumenty z całego świata, w tym fundusze ETF, a także oprocentowanie wolnych środków na rachunku. Kliknij link w opisie. Rosnące koszty IT hamują rozwój Twojej firmy? Z Amso obniżysz wydatki nawet o 70%, wybierając polizingowy sprzęt IT sprawdzony, wydajny i gotowy do pracy. Kliknij link w opisie i pobierz specjalną ofertę dla firmy. Filip Dąb-Mirowski, autor bloga Globalna Gra. Dzień dobry. Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu. Wczoraj w Waszyngtonie odbyło się bardzo ważne spotkanie Trumpa z Zełenskim oraz europejskimi liderami. Sam Trump przyznał, że jeszcze nigdy nie gościł w Waszyngtonie tylu liderów europejskich w jednym miejscu. Zanim przejdziemy do tego, co się wydarzyło w Waszyngtonie, zacznijmy od tego, co się nie wydarzyło, a mianowicie do USA nie przyleciał żaden przedstawiciel Polski. Kancelaria prezydenta i rząd przerzucali się odpowiedzialnością za tą sytuację. Pojawiły się też nieoficjalne informacje, że Trump nie chciał, aby Donald Tusk był obecny, z kolei Zełenski nie chciał, aby Karol Nawrocki był obecny. Wydawałoby się, że Polska jako kluczowy kraj wschodniej flanki NATO, graniczący z Ukrainą i będący jej zapleczem ukraińskiego frontu, powinien być tam przy stole. Później z ust wiceszefa MSZ padła taka niefortunna wypowiedź, że powinniśmy się pogodzić z tym, że Polska jest średniej wielkości krajem i nie ma takiego przełożenia międzynarodowego jak Niemcy czy Wielka Brytania. Na koniec dnia, kiedy emocje już opadły, pojawiły się też opinie wśród niektórych ekspertów, że w zasadzie dobrze, że nas tam nie było, ponieważ w grę wchodziły gwarancje bezpieczeństwa, a Polska podkreślała wiele razy, że wojsk na Ukrainę nie wyśle, w związku z czym nie mielibyśmy żadnych kart na stole. A jak pan to ocenia? Na kilku płaszczyznach. Po pierwsze uważam, że to duży błąd, że nas tam nie było. Natomiast można go tłumaczyć dwojako i jedna interpretacja jest zdecydowanie negatywna dla naszej dyplomacji, a druga tak częściowo. Bo jeśli to, że nas tam nie było, jest tylko wynikiem tego, że nie zgodziliśmy się wysłać wojsk na Ukrainę, no to okej, jest to wspólna decyzja jeszcze poprzedniego prezydenta i obecnego rządu. Jest to taka linia polityczna Rzeczpospolitej. No i można ją oceniać dobrze lub źle, ale przynajmniej jest to spójne, jest to pewien wybór geopolityczny nawet, nazwijmy to. Polska tak czy siak znajduje się tu, gdzie jest największym hubem logistycznym, zapleczem serwisowym, szkoleniowym. Leczą się u nas ukraińscy żołnierze, więc tak naprawdę do końca nas się nie da wykluczyć z tego procesu zapewniania Ukrainie bezpieczeństwa czy gwarancji. I to jest ten jeden aspekt. Zrezygnowaliśmy z tego, więc nie bierzemy udziału w bezpośrednich ustaleniach, jak ten kontyngent ewentualny zachodni miałby wyglądać. Natomiast tutaj wydaje mi się, że to nie był wynik tylko tej pozycji, a po prostu chaosu w naszych szeregach polskich, bo mamy konflikt polityczny między jedną a drugą stroną, dużym małym pałacem. Mamy też zmianę w Pałacu Prezydenckim, więc ten nowy urzędujący prezydent jest nie do końca wdrożony w procesy. Brak jest wyraźnie koordynacji, nie ma koordynacji między MSZ-em a Pałacem Prezydenckim, nie ma też chyba większej koordynacji w samym MSZ-cie ani między MSZ-em a kancelarią premiera. Te czasy wydaje mi się, że wymagają pokazania inicjatywy
można z tą inicjatywą niedaleko zajść, to znaczy ona może nie być przyjęta. Niemniej trzeba mieć pomysły, bo sytuacja jest trudna i trzeba pokazywać jakąś wolę, jakąś chęć i sposoby na jej rozwiązanie. I tak wydaje się poniekąd robił poprzedni prezydent Andrzej Duda, no bo proponował, pamiętamy, to 5% wydatków PKB na zbrojenie i to ostatecznie przeszło, prawda? Najpierw zostało wyśmiane, później po roku czasu jednak stało się obowiązującym poziomem. No i trochę mi brak tego dzisiaj w polskiej polityce, żebyśmy coś proponowali, coś dawali od siebie i przez to byli blisko wydarzeń. Miałem taką nadzieję na początku roku, jak premier Tusk angażował się w te spotkania koalicji chętnych. Był w Londynie, blisko rozmawiał, także utrzymywał kontakt z prezydentem Macronem, najpierw z kanclerzem Scholzem, później kanclerzem Merzem, no ale gdzieś nam tutaj pan premier wycofał się z tego procesu i no takie są efekty. I jednak mimo wszystko oceniam bardzo negatywnie ten fakt, że nas tam nie było. To nie oznacza, że już jesteśmy zepchnięci na margines, no ale jednak brak pokazywania inicjatywy, brak spójnego przede wszystkim konceptu, jak się widzimy w tej nowej strukturze bezpieczeństwa, jak ją chcemy kształtować, no jest po prostu oddaniem pola. Inni będą przedstawiać nam swoje propozycje i my będziemy musieli je zaakceptować albo nie, ale bez jakby własnego wkładu w to wspólne dzieło, no niestety nie zadbamy o własne bezpieczeństwo i o własne bezpośrednie sąsiedztwo. Czy powinniśmy się w takim razie uczyć od Finlandii, jak to się robi? No myślę, że tak, chociaż tutaj myślę, duża zasługa jest sprzyjających okoliczności geopolitycznych, bo Finlandia w ostatnim czasie przecież dołączyła do Sojuszu Północnoatlantyckiego. Były całe pielgrzymki polityków fińskich do Stanów Zjednoczonych, były rozbudowane kontakty z Kongresem, z poszczególnymi elementami amerykańskiej administracji, więc jakby ten obraz Finlandii jest tam w Stanach bardzo żywy. No a do tego mają dość elokwentnego, dobrze wyglądającego prezydenta, który nawiązał dobry kontakt osobisty z Donaldem Trumpem. No i tu się zasadza, myślę, cały ten fiński blichtr na trochę takim konsekwencji zrealizowania długofalowej przecież polityki bezpieczeństwa fińskiego, konsekwentnej. No a po części także ten efekt tego czaru osobistego Aleksandra Stubba. Czy moglibyśmy tutaj zrobić podobnie? No nie widzę takich polityków na razie w polskich szeregach, którzy podobnie mogliby z taką swobodą wejść w kontakt z Donaldem Trumpem. Niemniej dobrze, że chociaż Finlandia w tym formacie się pojawiła, no bo to jest ten jedyny kraj graniczący, jedyny kraj wschodniej flanki, prawda? Także ktoś tutaj z tego naszego regionu musi trzymać rękę na pulsie i starać się tak to rozegrać, żeby było z korzyścią dla nas, a nie żebyśmy zostali po prostu sprzedani, tak? Co zresztą było główną obawą, co jest nadal główną obawą w tych negocjacjach. To przejdźmy do wydarzeń już w samym Waszyngtonie. Najpierw mieliśmy spotkanie Trumpa z Zełeńskim i tą konferencję z dziennikarzami. No, Zełeński już ubrał garnitur, więc atmosfera też była o wiele lepsza. Jak pan to ocenia? Jeśli mam podsumować to jednym zdaniem, to chyba można powiedzieć, że zdrady nie było. Ukraina miała się czego obawiać po spotkaniu na Alasce i myślę, w ogóle ten cały spęd europejski u Donalda Trumpa miał odczarować to negatywne wrażenie po spotkaniu w Anchorage między Trumpem a Putinem, gdzie Putin odniósł zdecydowane, myślę, że taktyczne, nie strategiczne, ale jednak zwycięstwo. Już nie mówiąc o efekcie propagandowym. Tutaj chodziło o to, żeby Donald Trump jednak zdjął te rosyjskie klapki z oczu, żeby tą rosyjską fatamorganę rozwiać. No i wydaje się, że to się udało. Moje osobiste odczucie, ale jak patrzę na komentarze innych, to jest chyba podobnie, jest to powszechne postrzeganie, że to spotkanie przebiegło lepiej niż ktokolwiek zakładał. To znaczy, strony ewidentnie bardzo się pilnowały, zarówno strona ukraińska, jak i amerykańska. Było bardzo dużo uprzejmości, były uśmiechy, było trochę żartów. Zełeński
prezydent Zełenski wyraźnie odrobił lekcję, gorzką lekcję z gabinetu owalnego, kiedy to w lutym tego roku doszło do awantury. Teraz było inaczej, faktycznie założył trochę inny strój, już nie dres i może nie do końca garnitur, ale jednak była to jakaś forma marynarki i koszuli, którą Trump skomplementował ją też ten nieszczęsny dziennikarz o nazwisku zdaje się Glenn, który tą awanturę wcześniej garniturową wywołał. Zresztą tam kilka było zabawnych takich ripost słownych, bo Glenn skomplementował ten nowy garnitur, powiedział, że you look fabulous do Zełenskiego, a ten powiedział dziękuję bardzo, ale widzę, że ty swojego garnituru nie zmieniłeś, masz ten sam. I wszyscy w śmiech. No fajnie. Taki luz jest potrzebny, bo też tematy są ciężkie i bardzo delikatne. I wyraźnie Zełenski też odpowiadał bardzo zachowawczo na pytania dziennikarzy. Unikał takich sytuacji, w których mógłby w jakiś sposób sformułować swoje myśli, które wchodziłyby w konflikt z Donaldem Trumpem. Wszystko jakby... Tu jest w ogóle ciekawa rzecz do zaobserwowania, że Europa i Ukraina nauczyły się rozmawiać z Trumpem. Jest to taki, przypomina mi trochę ceremonialny pochód, gdzie się wizytujący cesarza ambasadorowie muszą mu pokłonić, muszą go skomplementować, muszą przynieść podarki i trochę tak to wygląda. Każdy prawi komplementy, mówi jak to jest super, popieramy pana, panie prezydencie w pańskich działaniach, dziękujemy za to, że pan tyle czasu poświęca na zawarcie pokoju między Rosją a Ukrainą, no ale my mamy taki mały pomysł tutaj. Także nie idą w kontrze, są bardzo uprzejmi. Jest dużo głaskania Trumpa, ale jednocześnie starają się podszeptywać mu własne rozwiązania. I wydaje się, że tym razem to odbyło się z sukcesem, chociaż też nie można powiedzieć, że to był jakiś przełomowy szczyt. To była raczej interwencja po spotkaniu w Alasce, która miała znowu nakierować Trumpa na tory bardziej prozachodnie, a nie prorosyjskie. Co jakby tak się skończyło po Alasce, tak? Po prostu ta narracja rosyjska została niemalże w 100% przyjęta. Trump chyba, wydaje mi się, że usłyszał te głosy krytyczne, bo też krytyka była w mediach i wśród polityków i liderów powszechna i teraz starał się też pokazać jako ta strona, która jednak jest negocjatorem, jednak jest bezstronna, ale też jest dobrze nastawiona do Ukrainy, dobrze nastawiona do swoich partnerów z Zachodu. No i okej, czy jakieś większe konkrety tu się pojawiły? No tylko myślę jeden, to znaczy, że Stany Zjednoczone dopuściły myśl taką, są otwarte na tą propozycję do zapewnienia Ukrainie gwarancji bezpieczeństwa, ale w sposób taki, że będą zaangażowane wojskowo w utrzymanie tego nowego ładu, tego pokoju. I to jest duża zmiana, bo wcześniej absolutnie taki wariant był wykluczany, a teraz główny ciężar na siebie mają wziąć państwa europejskie, ale jednocześnie Stany Zjednoczone będą tym strażnikiem, który w razie czego będzie interweniował i tutaj też dużo było tej narracji tak zwanej jak artykuł 5, tak? To wszyscy powtarzali, że to mają być gwarancje zbieżne z tym, czym jest artykuł 5 dla Sojuszu Północnoatlantyckiego. Po tej konferencji było jeszcze spotkanie Zełenskiego i Trumpa już za zamkniętymi drzwiami. Tam była taka mapa Ukrainy, gdzie Zełenski tłumaczył, co się obecnie dzieje, jakie terytorium są zajęte przez Rosję. I czy mógł Trump postawić Zełenskiego przed takim wyborem? Oddajesz Donbas albo walczysz bez wsparcia USA? Wydaje się, że do tego nie doszło do tego szantażu. Jeszcze przed spotkaniem takie doniesienia medialne pojawiły się za pośrednictwem portalu Axios, w którym Trump podczas spotkania z Putinem miał się sprzeciwić tej koncepcji oddania całego Donbasu. Powiedział, że jeśli to jest warunek jakichkolwiek rozmów z Putinem, to w takim razie możemy kończyć to spotkanie i już idziemy do domu. I Putin wtedy miał wycofać się, dopuścił możliwość negocjacji. I wydaje się, że po prostu w tym przypadku, temu właśnie też służyła ta mapa wielka, Trump po prostu przekazał stanowisko rosyjskie,
oraz naciskał na to, żeby jednak dopuścić możliwość wymiany terytoriów, tak, w końcowym rozrachunku, jeśli będzie to miało jakikolwiek sens, no bo wiadomo, że oddanie Donbasu, którego Ukraińcy kontrolują jeszcze jakieś 6600 kilometrów, w zamian za zwrot skrawka pogranicznego terytorium na północy o powierzchni tam około 400 kilometrów, no nie ma żadnego sensu. Donbas jest ponadto wielką fortecą, te duże miasta zostały tylko, w których Ukraińcy mogą się bronić latami, a za Donbasem już nie ma nic, są puste przestrzenie, które no, będą w ewentualnym odnowieniu wojny bardzo prosto przekroczone, podbite przez kolejną rosyjską nawałę. Tak? Także nie ma tutaj żadnego sensu ani wojskowego, ani strategicznego, ani politycznego. I chyba Amerykanie właśnie do tego nie dążą. Natomiast sam Zełenski powiedział, że o ile no, takie koncesje są niemożliwe, to jest otwarty, i to są doniesienia ukraińskich mediów, na to, że mogłoby dojść do jakiejś zamiany terytorium, ale w sposób proporcjonalny. No to jeśli 440 kilometrów zostanie oddanych gdzieś tam na północy, no to można się spodziewać, że tyle gdzieś tam mogliby się ewentualnie Ukraińcy przesunąć w Donbasie, no, choćby w tym obwodzie ługańskim, gdzie tam został 1% powierzchni kontrolowany przez Ukraińców. No, mogą machnąć na to rękę, bo tam nie ma już nic istotnego i do takiej wymiany mogłoby dojść. Natomiast te wszystkie inne postulaty rosyjskie no, zostały póki co odrzucone i też mocno był postawiony przez aliantów, nazwijmy to, tych koalicji chętnych i Ukrainę, wątek zawieszenia broni. Co Trump odrzucił z kolei, prawda, podczas spotkania na Alasce. No tutaj starano się go przywrócić jako warunek konieczny w ogóle do rozpoczęcia jakichkolwiek poważnych negocjacji. I jak z tym będzie jeszcze nie wiadomo, jakby Trump się nie odżegnywał tak do końca, tylko stwierdził, że no więcej sensu ma podpisanie od razu pełnego pakietu pokojowego niż bawienie się w zawieszenie broni. Ale ostatecznie takie wrażenie odniosłem, że jednak no musiałoby do tego dojść i jednak to się pojawi na agendzie jako ten konieczny pierwszy krok. Po tym spotkaniu miało miejsce już spotkanie przy jednym stole ze wszystkimi europejskimi liderami i tam europejscy przywódcy wywołani do tablicy w zasadzie mówili jednym głosem, czyli najważniejsze jest to, co już Pan wspomniał, zawieszenie broni, doprowadzenie do spotkania trójstronnego między Trumpem, Zełenskim i Putinem oraz gwarancje bezpieczeństwa. Czy Pana zdaniem stanowisko Europy zaczyna się klarować i widać tutaj już jasny cel, jaki Europa chce osiągnąć? Tak, myślę, że tak, ale jest to bardziej takie stanowisko krótko bądź średnioterminowe. Myślę, że jeszcze nie widać tej długofalowej strategii, jak w ogóle ma ten nowy ład wyglądać. I to się ma wykuwać w następnych negocjacjach. Główne tematy to, tak jak pani powiedziała, no właśnie te gwarancje bezpieczeństwa. To był hot topic, bo też coś nowego. No. Amerykanie, żeby zachęcić i Europę, i Ukrainę do tych rozmów, no jednak wrzucili tutaj na szale trochę swojego czasu i zaangażowania. No i to się okazało skuteczne. Natomiast na razie wychodzi na to, że koalicja chętnych chce po prostu utrzymać jedność transatlantycką i pilnować, żeby Trump za bardzo nie poszedł w kierunku Rosji. No tak to mniej więcej wygląda. I w międzyczasie będą wykuwać te propozycje już konkretne, czyli zakres odpowiedzialności. Prawdopodobnie o tym rozmawiano, choć być może nie w takich szczegółach, że nie wiem, Francuzi pójdą na linię rozgraniczenia do Donbasu, a Niemcy, dajmy na to, nad Dniepr, tylko bardziej jako koncept tego zaangażowania, tak? Czyli jaki to jest, jaki typ jednostek wojskowych będzie dyslokowane, w jakiej ilości, no bardziej tak powiedziałbym konceptualnie, kierunkowo niż w szczegółach już konkretnych. I Kijów, co ważne, no, ustawił się w też takiej pozycji nienegującej starań amerykańskich, pełnej otwartości. I ta ciekawa propozycja pojawiła się na tym spotkaniu, że no, zadzwonimy do Władimira Putina, tak? Bo Trump bardzo chciał, umówił się z Putinem, żeby poinformować go o wyniku tych rozmów, no i zadzwonił w trakcie tego spotkania. Są już takie zdjęcia w sieci, pokazały się, Biały Dom je opublikował, gdzie wszyscy przywódcy siedzą, wszyscy politycy wokół biurka Trumpa, a on dzwoni. No wygląda to trochę komicznie, no ale faktycznie chodziło o to, że on po prostu miał na telefonie Putina i oni wszyscy przysłuchiwali się tej rozmowie
nie wiem, kiwając głową może w tą czy inną stronę, no wszystko jedno. Także to nie byli petentami, tylko właśnie ten koncept rozmowy w trakcie spotkania powstał. I Trump zmienił wtedy tą propozycję spotkania trójstronnego, które tak ma się odbyć w najbliższym czasie, do końca sierpnia, na spotkanie bezpośrednio między Zełenskim a Putinem. No i podobno Putin miał się zgodzić, Rosjanie mieli powiedzieć tak, spotkamy się, ale już w późniejszych komunikatach, po zakończeniu spotkania, okazało się, że Rosjanie raczej nie widzą tego, chcą spotkania między ukraińską a rosyjską delegacją. No dlaczego? Dlatego, że Putin legitymizowałby Zełenskiego, gdyby spotkał się z nim bezpośrednio, a przecież wiemy, że jakby w propagandzie nie uznaje go za legalnego przedstawiciela Ukrainy. Więc tutaj jest koncept, ale to było bardzo sprytne przerzucenie piłeczki na stronę rosyjską. No i zobaczymy, co się stanie. Nie ma żadnych powodów do tego, żeby Zełenski nie rozmawiał z Putinem i nie negocjował. Pokazuje swoją wolę. Bardzo sprytnie też powiedział, że wszelkie kwestie ustępstw terytorialnych będą poruszane w już relacjach bilateralnych z Rosją, czyli bezpośrednio. My będziemy po prostu z nimi negocjować, co im oddamy albo co nie. Nie ma sensu zwiększać tutaj tej liczby pośredników, no bo to niczemu nie służy. I Trump przyjął tą argumentację, co jest dobrą nowiną, bo jak wiemy, Steve Witkow czy sam Trump słabo się orientuje w tych niuansach terytorialnych. Sam Zełenski mówił, że dobrze, że ta mapa się pojawiła, bo dzięki temu mógł w spotkaniu 1 na 1 z Trumpem wytłumaczyć mu wszystkie niuanse tych linii frontu, gdzie Ukraińcy są, gdzie ich nie ma, gdzie kontratakują, gdzie Rosjanie atakują i tak dalej. No to jest niestety duży problem, ten brak, jakby to delikatnie określić, braki informacyjne po stronie amerykańskiej administracji, które niestety są ewidentne i co jakiś czas dają o sobie znać, kiedy Rosjanie gładko przemycają swoją narrację, a Amerykanie nie protestują. Jeszcze tydzień temu pokój był bardzo daleko, natomiast teraz w ciągu kilku dni wydarzenia zaczynają przyspieszać. I czy jesteśmy bliżej jakiegoś rozwiązania? Może nie pokoju, ale może bardziej produktywnych negocjacji? Czy to jest bardziej show Trumpa, któremu bardzo zależy na tej pokojowej nagrodzie Nobla i zależy mu bardziej na tym, aby ten proces pokojowy trwał, niż aby sam ten cel osiągnąć? Czy to jest w ogóle możliwe, czy on wierzy w to, że może osiągnąć ten pokój? Myślę, że wierzy w to, tak. Natomiast pozostali nieszczególnie. No ale trzeba Trumpowi pozwolić na wyczerpanie tej ścieżki dyplomatycznej i to jest chyba rozsądne ze strony Europy, że nie blokują tego, tak, bo nie ma sensu tutaj kopać się z koniem. Niech spróbuje, niech ewentualnie odbije się od ściany, kiedy Putin po prostu nie zgodzi się na rzetelne, normalne negocjacje, na jakieś ustępstwa. Czy pokój jest bliżej? No nie sądzę. Na pewno bliżej jest jedno, ten proces się rozpoczął. Nie da się ukryć, że są to jakieś negocjacje, prawda? Są rozmowy. Wcześniej ich nie było, teraz są, więc nie jest tu progres. Tylko bardzo daleka droga od tego momentu do zawarcia jakichś porozumień i myślę, że to się w najbliższym czasie nie uda po prostu, że Rosjanie będą robić wszystko, aby dalej odwlekać ten moment rozejmu, a przynajmniej tak długo, jak jakoś radzą sobie na froncie, prawda? Bo jednak się posuwają, w związku z czym każdy dzień zwłoki w podpisaniu rozejmu jest na korzyść Putina, bo tych kilka wiosek więcej może zdobyć. To jest mniej więcej taki koncept. Natomiast samo to spotkanie dało małe zwycięstwa wszystkim. Trump ma ten swój propagandowy sukces, ma wzmocnienie swojej pozycji peacemakera, którą tak przecież się chwalił i proszę, przyjechało 8 bardzo ważnych polityków do niego, 8. Spotkał się z Putinem, toczą się negocjacje, jest jakaś tam, nawet jeśli efemeryczna, to jednak perspektywa zawarcia porozumienia pokojowego, czyli co? Czyli jest skuteczny, tak? Czyli jednak jest wielkim człowiekiem swoich czasów. I dobra, i Zachód do tego w tym mu przyklasuje, bo tak jak wcześniej mówiliśmy, pochlebstwa tutaj są dobrą walutą i potrafią wiele zdziałać w relacjach z USA. Mamy Zełenskiego, który w końcu dostał te gwarancje bezpieczeństwa, o których bardzo długo już mówi, tak? 2 lata, może więcej nawet. Jest tu jakaś konkretna perspektywa i faktycznie dla Ukrainy to jest bardzo ważne, więc
krok naprzód. No i mamy Europejczyków, którzy utrzymują tą jedność transatlantycką. Co prawda, no własnym kosztem, własnego zaangażowania, własnych pieniędzy, no ale jednak ten Trump jakoś tutaj no jeszcze nie rozwala całego Zachodu. Prawda? Jeszcze to jakoś tu się daje go nakierować na te tory, tak jak mówiłem, pod szeptami, a nie szantażem. No chyba jest to, ja wiem, no to teraz myślę nagło, lepsza strategia ostatecznie niż postawienie się mu, bo Trump mógłby się obrazić, mogłoby faktycznie dojść do poważnego rozprężenia, no a tak jednak jakoś ten wspólny kierunek jest utrzymywany i przypomina to może nie jazdę samochodem w różnym kierunku, ale no jazdę pociągiem po jednej albo drugiej na jednej albo drugiej zwrotnicy. No to jest bardziej tak, no nie da się do końca zmienić podejścia amerykańskiego, ale można przynajmniej przekierować je w takie bardziej korzystne strony. Także nie jest bliżej do pokoju. Nie spodziewam się, żeby to nastąpiło nawet w tym półroczu, być może w przyszłym roku, no ale zobaczymy. Natomiast jest to jakiś kroczek naprzód, no i zażegnanie tego kryzysu tak naprawdę po Alasce. Wspomniał pan, że spotkanie bezpośrednie Putina z Zełenskim nie jest możliwe. Trump natomiast powiedział... Wydaje mi się po prostu, że Putin się nie zgodzi i tak to komunikują, ale być może zostanie przyciśnięty do tego. Tak, zobaczymy jeszcze. Trump powiedział zresztą, że w ciągu najbliższych tygodni okaże się, czy jesteśmy w stanie osiągnąć pokój poprzez negocjacje. W związku z czym jakich kolejnych spotkań albo kroków pan się spodziewa? No, Trump użył tego swojego słynnego sformułowania 2 tygodni. W ciągu 2 tygodni coś tam, tak, znowu. Ten termin 2 tygodni bardziej powinniśmy traktować jako takie powiedzonko ze strony Trumpa niż konkretna data. Myślę, że po prostu miał na myśli wkrótce. Wkrótce się przekonamy. No ale Rosjanie pokazali, że doskonale radzą sobie z tą prokrastynacją, doskonale spychają ten deadline na kolejne odległe terminy, więc myślę, że tym razem będzie podobnie. Czy dojdzie do jakiegoś spotkania? Wiemy, że na początku to spotkanie właściwie trójstronne miało być zorganizowane jeszcze w sierpniu. Być może do tej formuły powrócą strony. Jeśli spotka się delegacja ukraińska z rosyjską, no to pewnie na niższym szczeblu, po prostu nie prezydenckim. No już jedna taka próba była, no ale zobaczymy. Czy to się może odbyć w sierpniu? No jakieś szanse są, ale tak jak mówię, no bym za to nie oddał. Natomiast to, co się na pewno będzie dziać i co wszyscy komunikowali po zakończeniu spotkania, no to będą po prostu dodatkowe ustalenia już szczegółowe w stosunku tych pierwotnych założeń, które zostały poruszone w Waszyngtonie. Czyli po prostu temat gwarancji bezpieczeństwa, temat ładu geopolitycznego, ładu bezpieczeństwa w Europie po zakończeniu wojny, no bo to też jest bardzo ważne i to też jest powiązane. Mówił o tym choćby prezydent Macron, tak, podkreślał. Mówił o tym premier Starmer. No, pokój na Ukrainie bezpośrednio determinuje to, jak wyglądać będzie cały pokój w Europie i nie można tych dwóch kwestii oderwać. I to też jest ten wehikuł, na podstawie którego Stany mają udzielić swoich gwarancji dodatkowych bezpieczeństwa. Nie tylko dla Ukrainy, ale także dla Ameryki. To się powinno nam tutaj krystalizować, ale piłeczka jest, myślę, po stronie Rosji. I na jedną rzecz bym zwrócił uwagę tutaj, dziejącą się trochę w cieniu, bo jakiś chyba tydzień przed tym spotkaniem mieliśmy istotne wydarzenia na froncie, było takie przełamanie rosyjskie pod Pokrovskiem w Donbasie. Tak, właśnie miałam pana podpytać, co w trakcie tych negocjacji wydarzyło się na froncie? O czym nie wiemy, właśnie, bo skupiliśmy się na innych kwestiach. Bo to jest o tyle istotne, no, znaczy to jest w ogóle w oczywisty sposób istotne, no bo kto sobie lepiej radzi na froncie, ten ma lepszą pozycję negocjacyjną, prawda? Ale no, na krótko przed tym spotkaniem Rosjanom udało się wkroczyć na kilkanaście kilometrów w ten główny pas ukraińskich fortyfikacji w Donbasie. No i wydawało się, że w związku z tym no, Putin może zademonstrować, proszę bardzo, ukraińska armia się sypie, musicie oddać ten Donbas, bo i tak go weźmiemy, więc tylko szkoda ludzi. No ale jeszcze przed tym spotkaniem, w ciągu właśnie ostatnich kilku dni, Ukraińcy przeprowadzili kontratak i skutecznie zamknęli ten wyłom, zresztą zamykając w kotle też kilkuset rosyjskich żołnierzy. I mamy nagrania, mamy
zgeolokalizowane jakby te bitwy, także to się potwierdza. No i tutaj jest ciekawe odwrócenie tej karty, bo Ukraińcy pokazują, proszę bardzo, jesteśmy nadal mamy sprawczość, nadal to nie jest tak. Wycofujemy się, no bo jest napór jakby przeważających sił wroga, ale robimy to z pomyślunkiem, robimy to celowo, wolimy oszczędzić naszych żołnierzy kosztem tych kilku kilometrów czy kilku wiosek, które oddajemy, no ale dzięki temu cały czas powodujemy ogromne straty po stronie rosyjskiej i to jest prawda. I druga jeszcze rzecz, Ukraińcy wydają się pozyskiwać coraz lepsze zdolności do rażenia tych głębokich rosyjskich tyłów i w samym tylko sierpniu już bodaj 7 czy 8 rosyjskich rafinerii zostało bardzo poważnie trafionych, doprowadzając do tego, że w poszczególnych obwodach rosyjskich no, mamy deficyt paliwowy, po prostu są kartki wprowadzone na benzynę i na ropę. Mamy uderzenie bardzo duże na gazociąg Przyjaźń, Drużba, czyli, nie gazociąg, tylko ropociąg, który dostarcza paliwo do między innymi Węgier i Słowacji. No, okazuje się, że uderzenie było tak poważne, że w zasadzie jest on całkowicie wyłączony z użytku i to na długie miesiące, jeśli nie lata. No, pokazuje tutaj Ukraina, że także jest w stanie nakładać koszty tej wojny na Rosję. I to nam trochę tutaj zmienia ten balans sił w tych negocjacjach. Być może czekają nas jeszcze inne niespodzianki, bo Ukraińcy ostatnio chwalą się takimi pociskami manewrującymi o zasięgu 3000 kilometrów i możliwości przenoszenia ładunku do 1000 kilogramów, no to by było coś, bo te dotychczasowe drony miały dużo mniejszą ładowność i w związku z tym no, te uderzenia były mniej efektywne. Teraz taki dron niosący 1 tonę materiału wybuchowego, który w dodatku jest odrzutowy, no to już naprawdę może zrobić dużą krzywdę rosyjskiej infrastrukturze. Sytuacja nie jest beznadziejna. Zdrady nie było, Ukraińcy nie są na deskach, Rosjanie czują, że chcą dalej atakować. No, co nam to wszystko mówi? To, że strony tak naprawdę no, nie mają noża na gardle, żeby zawrzeć ten rzeczywisty pokój. Jeszcze nie teraz. I właśnie pojawiła się kwestia takiego częściowego zawieszenia broni, o czym pan wspomniał, że Rosja ponosi też duże koszta tej wojny, cierpi infrastruktura energetyczna, magazyny broni, więc pytanie, czy Putin nie zgodziłby się na takie częściowe zawieszenie broni w powietrzu? Jakby miało być egzekwowane? To jest moje pierwsze pytanie. Bo no tutaj wracamy do tych kwestii gwarancji bezpieczeństwa, których właśnie szczegóły trzeba ustalić, bo no, co się stanie w chwili, kiedy rozejm zostanie zerwany, prawda? Kto ma jakby tutaj penalizować te działania i kto ma to kontrolować? Albo zawarty będzie pełen rozejm i faktycznie jakieś kompleksowe ustalenia w tym względzie zostaną podjęte i nie wiem, będzie to monitorowane przez zarówno stronę zachodnią, jak i na przykład Chiny, bo ten wątek też się pojawił. On może niezbyt wyraźnie, ale gdzieś on tam w kuluarach krąży, że jeśli zachodnie wojska miałyby wejść na Ukrainę, to także pojawiliby się na przykład Chińczycy, prawda? Albo Turcy. No tak, chociaż ta Turcja tutaj nam trochę wypadła z obrazka, ale trzeba brać pod uwagę, że także Erdogan chciałby mieć w tym swój udział. No więc tak ogólnie rzecz biorąc, jak widzimy, no, temat jest szeroki i dość skomplikowany. Sami Rosjanie wydają się negatywnie reagować na ten pomysł z artykułem 5. To nie jest oczywiście dosłownie artykuł 5, tylko podobnej skali gwarancje. No ale zobaczymy, bo być może właśnie Chińczycy tutaj będą mieli pole do popisu i dzięki temu zrobią sobie dźwignię. Przepraszam, chrypka, muszę się napić. Zrobią sobie dźwignię w stosunku do tego, co dzieje się na Pacyfiku. Jeśli będą mieli żołnierzy w Europie, no to jest to takie dość sprytne rozegranie, że decydować będą o ładzie bezpieczeństwa w Europie i mogą szantażować w związku z tym Europę, gdyby coś się miało zacząć dziać na przykład wokół Tajwanu. To jest no i też niebezpieczne bardzo dla nas, no ale to w tym kierunku mniej więcej zmierza. Natomiast no właśnie,
Sam rozejm w powietrzu wydaje mi się raczej niemożliwy. I też chyba nie zależałoby stronom mimo wszystko, bo Rosjanie dość te silne ataki mają lotnicze. One się powtarzają co jakiś czas, bo to też nie jest tak, że tych środków jest nie wiadomo ile napadu powietrznego. One są na bieżąco produkowane i zużywane. Niemniej, no to się powtarza, tak? Jest cała kampania rosyjska lotnicza wymierzona w to, żeby terroryzować ludność Ukrainy i też także niszczyć infrastrukturę krytyczną. Rosjanie także atakują przemysł petrochemiczny ukraiński. Ostatnio w Odessie zostały zniszczone instalacje takiego azerskiego koncernu, co może budzić interesujące reperkusje, dlatego że Azerbejdżan kiedyś ostrzegł Rosjan, że jeśli zniszczą kolejny raz infrastrukturę należącą do azerskich firm w Ukrainie, to Baku rozważy dostawy uzbrojenia. Więc kto wie, czy tutaj nie będzie jakiegoś ciekawej zmiany, tym bardziej, że Kaukaz, jak wiemy, zawarł pokój pod patronatem Stanów Zjednoczonych, tak, Armenia z Azerbejdżanem. Także tu też jest, widzimy, zmiana układu sił na Kaukazie Południowym. Także tak, raczej częściowego rozejmu nie będzie, jeśli już to całkowity, ale chyba jeszcze nie teraz. To na koniec, czy Pana zdaniem Polska straciła na nieobecności na tym spotkaniu? Myślę, że tak, trochę straciła, bo jednak powinniśmy być, nawet jeśli nie chcemy dyslokować tych naszych żołnierzy na Ukrainę, o czym można by porozmawiać, to jest bardzo kontrowersyjny temat dla polskiej opinii publicznej, chociaż mi się wydaje, że moglibyśmy tutaj wariantować trochę, na przykład moglibyśmy wysłać jakieś siły policyjne czy porządkowe na zachodnią Ukrainę, zwalniając trochę te siły ukraińskie, które tam stacjonują, no i dzięki temu być de facto tak, w tym formacie, ale nie bezpośrednio na linii frontu. Myślę, że to by było takie salomonowe wyjście. No ale nie skorzystaliśmy z tego z takich czy innych względów i teraz wracamy do tego, o czym mówiliśmy na początku. No, potrzebna jest jakaś inicjatywa, jakiś koncept. Nikt nie chce w tym formacie tutaj partnerów, którzy po prostu będą się przysłuchiwać i nie będą potrafili niczego konstruktywnego zaproponować. Czy my jesteśmy w ogóle zdolni do tego w świetle kryzysu, czy też konfliktu wewnątrz w krajowej polityce? No ja mam tutaj pewne wątpliwości. Nam jest potrzebna jakaś długofalowa koncepcja, która będzie punkt po punkcie realizować naszą agendę, no ale trudno jest w sytuacji konfliktowej no takie punkty zawrzeć, tak? Taki wspólny mianownik wyznaczyć. No mniej więcej pan prezydent i pan premier zgadzają się co do tego, że powinni współpracować w tym zakresie, tak? W zakresie bezpieczeństwa. I wymieniają niby jakieś informacje, no ale czy to jest koordynacja i stopień współpracy, jaki nas satysfakcjonuje? No mnie nie. Uważam, że robimy dużo za mało, zachowujemy dużą bierność w polityce międzynarodowej i działamy ad hoc, bardzo chaotycznie. I to by należało zmienić, ale chyba się to nie zmieni. Ja przynajmniej takich możliwości nie widzę. Prezydent Karol Nawrocki na początku września jedzie do Waszyngtonu na zaproszenie Trumpa, więc zobaczymy, co wyniknie z tego spotkania. A na dzisiaj to tyle. Bardzo dziękuję Panu za rozmowę. Dziękuję również. To tyle na dzisiaj w Układzie Otwartym. Dajcie znać w komentarzu, co wy myślicie na ten temat. Zapraszam do dyskusji, bo jest o czym. I do zobaczenia i do usłyszenia.